Ada tiga buah raperda nang disahkan melalui rapat paripurna antara Dewan Banjarmasin wan Pemko Banjarmasin. Salah satu di antara raperda nang dijadikan peraturan daerah adalah tentang penyelenggaraan pergudangan, nang sifatnya mengatur tata cara pengelolaan pergudangan di Banjarmasin. Tanggal 22 Juni. Ada tiga buah raperda nang disahkan melalui rapat paripurna antara Dewan Banjarmasin wan Pemko Banjarmasin jelang tengah hari Selasa 7 Mei 2019. Salah satu di antara raperda nang dijadikan peraturan daerah adalah tentang penyelenggaraan pergudangan. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, bila perda penyelenggaraan gudang itu sifatnya mengatur tata cara pengelolaan pergudangan di Banjarmasin. Sehingga dengan adanya perda ini, maka ke depannya bisa mengatur boleh atau kadanya gudang berada di dalam kota. Namun harus mengacu pada ketentuan tata ruang wilayah. Ibnu Sina berharap adanya perda ini maka ketertiban niaga wan kelancaran distribusi barang jua keteraturan pengelolaan pergudangan di Kota Seribu Sungai ini dapat terwujud. Alhamdulillah ya, akhirnya tiga buah raperda yang berumur lebih 2 tahun ini akhirnya bisa kita selesaikan. Walaupun sebetulnya memang karena ada ketentuan baru ya, khususnya terkait dengan pergudangan dalam kota, dan ini juga sudah ditunggu-tunggu sebetulnya. Karena aturan terkait dengan gudang ini untuk menghindari yang namanya kemacetan di dalam kota. Jadi kalau gudang-gudang itu ditaruh di dalam kota, makanya dia harus menyesuaikan dengan tata ruang. Ya, karena dampaknya itu kena apa, kontainer apa itu mengeluarkan untuk gudang-gudang ini yang menimbulkan kemacetan. Makanya diatur dalam perda ini. Kita arahkan misalnya ke Lingkar Selatan, ke pinggiran kota, yang lebih dekat dengan pelabuhan, yang lebih dekat dengan akses bandara gitu. Karena dalam tata ruang kita sudah diatur dan diakomodir itu. Ketua DPRD Banjarmasin Ananda berharap perda penyelenggaraan pergudangan ini bisa menjadi acuan pemerintah Kota Banjarmasin dalam merealisasikan wilayah khusus zona pergudangan untuk akselerasi perekonomian nang lebih baik di Banjarmasin.